Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ вӗҫленчӗ. Паян Чӑваш Республикин Тӗп суйлав комиссийӗ пирвайхи пӗтӗмлетӳсем турӗ. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗнче политика партийӗсен йышӗ унччен тӑваттӑ пулнӑ пулсассӑн халӗ ултта ҫитет. Ку ҫӗнӗлӗх кун пекки халиччен пулман. Сасӑлава суйлавҫӑсен 58 проценчӗ хутшӑннӑ. Хальхи суйлав кампанийӗ ыттисенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Суйлав ӗҫне пӑлхатса интернет уҫлӑхӗнче суя информаци сарас текенсем чылай пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев улталаса ҫӑхав саракансене ҫирӗп тӗрӗслемеллине каларӗ. Енчен те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртсан айӑплисем саккунпа килӗшӳллӗн явап тытӗҫ. Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене палӑртассинче «Единая Россия» партишӗн 35 тулли те 0,7 процент, КПРФшӑн 21 тулли те 32 процент сасӑланӑ. «Справедливая Россия за правду» партишӗн 15 тулли те 13 процент. ЛДПРшӑн 7 тулли те 0,5 процент, пенсионерсен партийӗшӗн 6 тулли те 95 процент, «Новые люди» партишӗн 5 тулли те 88 процент суйлавҫӑ хӑй сассине панӑ. Раҫҫей Патшалӑх Думине суйланассипе те ҫак партисем малтисен ретӗнче. Пирӗн 22 пӗр мандатлӑ округсем пулнӑ. Ҫав 22 округран 20 мандат Единая Россия депутачӗсем илчӗҫ. Вунтӑмӗш пӗр мандатлӑ округра КПРФ представителӗ Ирина Алексеева ҫӗнтерчӗ. Тата 21-мӗш Винокуровский одномандатный округра, пӗр мандатлӑ округра Справедливая Россия кандидачӗ Сергей Семенов ҫӗнтерчӗ. Республика парламентӗнче «Новые люди» партирен чи ҫамрӑк депутат Ксения Семенова пулӗ. Вӑл 21 ҫулта. Раҫҫей Патшалӑх Думинче Чӑваш Енрен кам пуласси те паллӑ. Пӗр мандатлӑ округсенчен икӗ депутат пулӗ. 37-мӗш округпа пысӑк кӑтартусемпе Анатолий Игнатьевич Аксаков ҫӗнтерчӗ. 38-мӗш округпа Алла Леонида Салаева, вӑл Единая Россия парти представителӗсем. Калас пулать, икӗ округра та ҫивӗч кӗрешӳ пулаймарӗ пуль, мӗншӗн тесен Салаева та, Антон Игнатьевич Аксаков та кӑтартусем питӗ пысӑк. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ суйлав пӗтӗмлетӗвӗсемпе тӗпрен авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче паллаштарать. Тепӗр эрнере вара Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышӗ пӗрремӗш сессие пуҫтарӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев.